ʻOku ou fakatulou atu, pea ʻoku ou kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he ongo tangataʻeiki faifekau, Faifekau Tuʻihalangingie Fīnau, faifekau ia ʻo e Siasi Tonga ʻi Sacramento. Pehē foki ʻa Faifekau Edwin Moʻunga, faifekau ia ʻo e Siasi Tonga ʻi Seattle. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Pea tapu atu ki he nautolu kotoa pē ʻoku faʻa muimui mai ʻi he ope, ʻi he ako Tohi Tapu fakauike ʻa e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua mai ʻa Kalaisi. Pea fakafofonga atu e ongo tangataʻeiki faifekau ʻa e talitali ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngalo ope ki hoʻomou polokalama ako Tohi Tapu ko eni fakauike. Pea kole pē muʻa ke mau fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā muʻa ke fakakakato ʻa e ako Tohi Tapu ko eni ʻo e efiafi fakakoloa ko ē. Kimuʻa pē ke tau kamata, ʻoatu pē fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻoku ʻafio, mau fakafetaʻi ʻEiki ʻuhinga ko e meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻa e meʻaʻofa māʻolunga taha ko e mānava ʻo e moʻui. Mau lotu ia ʻEiki ʻoku ʻamanaki ke mau ako hoʻo folofola, ko e tangata kimautolu pea fakatangata. Mau lotu ia ʻEiki tokoni mai, kau he ongo tangataʻeiki faifekau, pea mo au ʻEiki he ako te mau fakahoko ʻi he houa ko eni ʻEiki. ʻE kau mai ʻAfiona he ako te mau fakahoko, pea tuku pē ke mau toi, pea mo unga atu he lalo kolosi ʻa e ʻAfiona. Pea ke mau hiki pē koe ke māʻolunga taha ʻi he efiafi ni he ngāue te mau fakahoko ʻEiki. Tali ʻa ʻemau lotu, mau kole kotoa eni he huafa pē ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito pea ko e taimi foki eni ʻetau ako ki he lēsoni hono 11. Mālie ʻaupito foki ʻetau ako mai he kuata ni he ongoongo fakamāmani lahi ʻe tolu. Pea tau ako mai ai he pōpoaki ʻuluaki ʻāngelo he kamataʻanga naʻa tau kiʻi taimi lahi ai, pea tau hoko mai ki he ongo uike ua ʻa pē kuo hili ʻi he pōpoaki ʻāngelo hono ua. Pea ko ʻetau kamata eni ke tau vala atu ki he pōpoaki ʻāngelo hono tolu ʻo fika ʻuluaki he uike ni, ka ko hono kaveinga eni. Ko e meʻa fakamaau ʻa e ʻOtua mo e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, konga ʻuluaki. Pea ko ʻetau veesi lauloto, ʻoku hā ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 7 veesi 2 pea mo e 3, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ne u mamata ki he ʻāngelo ʻe taha naʻe ʻalu hake mei he potu hahake, ko ia ʻiate ia ʻa e meʻa fakamaau ʻa e ʻOtua moʻui. Pea naʻe kalanga ia ʻaki ʻa e leʻo lahi ki he ʻāngelo ʻe toko fā naʻe tuku ki ai ke tautea ʻo e fonua mo e tahi, ʻo pehē, ʻOua naʻa tautea ʻa e fonua, pe ki he tahi, pe ki he ngaahi ʻakau, kae ʻoua ke ʻosi ʻemau fakaʻilongaʻi ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa homau ʻOtua ʻi honau foʻi laʻe. Tau ako mai foki eni ʻi he lēsoni, pea tau aʻu mai ke tau ʻilo e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko ko eni ko ē he kuonga fakaʻosi ʻa eni ʻoku tau moʻui ai. Pea ko e ʻīsiu pē talu pē mei he kamataʻanga, ʻa e tau ko ia ʻi he vahaʻa ʻo Kalaisi pea mo e tēvolo. Ko e tau ʻi he lotu, mafai, pea mo e ʻofa mateaki. Pea talu pē ia pea mei talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia he langi, he feinga ko ē ʻa Lusefā, te u ʻalu hake, te u tatau mo ia, te u nofo. Kātoa ko ia e feinga ʻa e tēvolo ke ne maʻu e mafai. Pea ʻoku talanoa mai foki ʻa e uike kuo ʻosi ki he fakamālohi ʻa e lotu, ʻīsiu ko ia ko ē ki he fakaʻilonga manu fekai. Ka ʻoku fakamamafa mai konga ko eni ʻetau talateu ʻetau lēsoni ʻatautolu ia. Ko kinautolu ʻa ia ko e faʻahinga kakai pē ua. Ko e kakai te nau lotu kinautolu ia ki he manu fekai mo hono fakaʻilonga, pea mo e kakai pē ia ʻe silaʻi kinautolu ia. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku pehē ʻe he tokotaha, kapau ʻoku ʻi ai haʻo palopalema pea mo e talangataʻa. Kapau ko ha tokotaha talangataʻa koe, ko e tangata taʻeʻofa koe. He ko kinautolu ko ē ʻoku ʻofa, ko e kakai talangofua. Pea ʻoku ou tui ko e uho ia ko eni fakakaukau ko eni ʻo e lēsoni. Ko kinautolu ko ē heʻikai te nau hū pe lotu ki he manu fekai, ko e kakai ia ko ʻenau ʻofa mateaki ʻoku ʻia Kalaisi. ʻOku talanoa ki ai e tohi ko ia ʻa 1 Sione vahe 4 veesi 18 pea mo e 19. ʻOku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa. ʻOku tekeʻi atu ʻa e manavahē ʻe he ʻofa haohaoa. ʻOku tau ʻofa kiate ia koeʻuhi naʻa ne tomuʻa ʻofa mai. Naʻe talanoa ʻa Faifekau ʻEtuini, ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai ko ē ngaahi haʻahaʻa, ʻa e fakamālohi mo e meʻa, ʻikai ʻaupito. Te nau kei tuʻu maʻu pē ʻenau ʻofa mateaki. He ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ko e lotu, ko e tokotaha ia ʻoku taau ke ne maʻu e lotu, maʻu mo e meʻa kotoa ʻaʻau. Ko e meʻa ʻoku feinga e tēvolo ke ne maʻu. Maʻu e foʻi mafai ko ē. ʻI he ngaahi ʻaho ni, tau kei longoaʻa ko e fiemaʻu e foʻi mafai tatau ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Lusefa. Kae kehe, ko hono fakaloloto ʻetau lēsoni ʻo tangata te mo toki hanga fai mai hono fakaloloto. Tau haʻu muʻa ki he ʻaho ʻuluaki, pe ko e ʻaho Sunday, ko hono kaveinga ʻoku pehē. Ko e kātaki ʻikai mauea. Ko e kātaki ʻikai mauea, pe fakalea pē taha, ko e tuʻu maʻu ʻi he kātaki. Kātaki muʻa Faifekau Ikuini, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e lotu ʻi he kuonga fakaʻosi. Mālō ʻaupito e Faifekau. Kuo tau fakangatangata mai foki ʻe tautolu ia ʻa e lao ki he fekau ʻe 10. Hangē ko e lao pē ia pe ko e fono. Ka ko e fono ko ē pe ko e design law ko ē ʻa e ʻOtua ia. ʻOku lahi atu ia pea u hanga ʻe au ʻo fakakau mai ki ai pea mo e lao ʻo e kalāvite. Ko e lao ko ia ʻo e mānava. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe faʻu pē ia ʻe he ʻOtua ke pehē. Ko tautolu naʻe faʻu ke tau mānava mai ʻaki e carbon dioxide, ka tau mānava ki loto e oxygen. Pea faʻu pea mo e ʻakau ia ke mānava mai ʻaki ʻe ia ʻa e oxygen ki tuʻa kae carbon dioxide ki loto, pea vilo ai pē ʻa e circle of life. Pea ko ʻeku lave ko ē ki he fakakaukau ni ko e ʻuhinga ko e worship, pe ko e lotu, ʻoku lahi, pea ʻoku lahi ange ia ʻi he ouau ko ē ʻoku tau fai ʻi falelotu ko ē he Sāpate. Ko e meʻa ʻoku tau fai ko ē mei he 11 ki he 12 ʻi ʻapisiasi ko ē he Sāpate, ʻoku tau ui ia, that's worship. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo fakalika mai mo ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku lahi ange. Pea ko e lava pē ke ui eni ia ʻe au ko e design law, pe ko e law of worship. ʻOku lave ki ai ʻa Paula he tohi ko ē ʻa 2 Kolinitō vahe 3, pea mo e veesi hono 18. ʻA ia ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē hono fakanounou ʻo pehē, by beholding we become. ʻOku tau hoko kitautolu ki he meʻa ko ē ʻoku tau lotu ki ai pe worship. Ka ko e ʻuhinga ke fakaʻatā pea mo fakamamafaʻi e foʻi fakakaukau ko ē lotu, he ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻi he kuonga fakaʻosi ni ko e essence, pe ko e uho eni ko ē ʻoku ui ki ai ʻa e ʻOtua, ui ki ai e tēvolo ia, is a call for worship. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga pehē ai ʻa e foʻi meʻa ko eni ʻoku tau fai pē ʻe tautolu ʻi ʻapisiasi ʻi he Sāpate kotokotoa pē. Ka ko e worship ia, pe ko e lotu ia ʻoku lahi ange ia ai. ʻOku tala mai ia heni, ʻoku tau hoko ki he meʻa ko ē ʻoku tau admire. Pe ko e meʻa ʻoku tau manako ko ē ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau sio ai. Ko e hā e polokalama ko ē ʻoku ke haʻu ko ē he efiafi, ʻoku ke muna mai ke fai mo ke aʻu, ke ke sio ai. Ko e meʻa ʻoku tau hanga ʻo value, tau hanga fakamahuʻingaʻi. Ko e konga kotoa eni ia e worship. Ko e hā e meʻa ko ē ʻoku ta hanga ko ē ʻo esteem, pe ʻoku ta hanga ko ē ʻo fakamuʻomuʻa ʻi heʻeta priority, pe ko ʻeta lisi ko ē ngaahi meʻa mahuʻinga e moʻui. Ko e hā e meʻa ʻoku ta fakakaukau loto ki ai ʻi he momeniti kotoa pē. Ko ʻeta lele ko ē he hala, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku nofo pē hota loto, mo ʻeta fakakaukau ki ai. ʻOku ʻi ai e kakai, hangē ko ē ko au. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻo e kau tangataʻeiki faifekau ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia pea u saiʻia heʻenau ngaahi malanga. Pea ʻoku ou faʻa sio, ʻoku ou sio ʻi heʻenau malanga, fanongo ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko ē heni, ko e worship, ko e law of worship, ko e meʻa ko ē ʻoku ta tokanga, ʻoku ta mahuʻingaʻia, ʻoku ta manako, ʻoku ta sio, ʻoku ta fakamahuʻingaʻi, ʻoku ta fakamuʻomuʻa, ʻoku ta tukulotoʻi. Ko ia ia te ne hanga ko ē ʻo tākiekina, pea mo ne hanga ʻe ia ʻo ngaohi kitautolu mo oʻi kitautolu ke tau hangē pē ko e meʻa ko ia ʻoku tau worship. Sai, kapau leva ʻoku tau lotu ki ha ʻotua, pe ko e hangē ko eni ko e ui foki eni ki he lotu ki he ʻotua ko ē ʻo e fakatupu. Ko e pōpoaki ia ko ē ʻuluaki ʻāngelo. Lotu ki he ʻotua ko ē ʻo e fakatupu pea ʻange fakahikihiki mo e fakalāngilangi, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo hono fakamaau. Tau ʻai foki ko ʻene fakamaau. ʻA ia ʻoku ʻomai heni kia kitautolu, ko e ui ko eni ia, ko e ui kia kitautolu, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, fakamahuʻingaʻi, pea internalize, fiemaʻu ke tau mahinoʻi, pea tau hanga ʻo mahuʻingaʻia ai, pea tau tali, pea tau aʻusia. Ko e worship ia. ʻA e ʻotua, ko e fakatupu ia. Ko ia naʻa ne fakatupu e meʻa kotokotoa pē. Pea ʻi he foʻi fakakaukau leva ko ia, ʻa ia ʻoku fiemaʻu foki ke tau hanga ʻo solova ʻa e foʻi loi ko ē ʻa e tēvolo ʻi he kamataʻanga, felāveʻi pea mo e ʻulungaanga e ʻOtua, pea mo ʻene lao, pe ko ʻene fono. Ko e pōpoaki ko ia, ko ʻetau lotu ko ia ki he ʻOtua ko ia pea tau mahinoʻi pea tau manako ai pea tau saiʻia pea tau fakamuʻomuʻa mo tukulotoʻi ko ia ʻa e ʻOtua ko ia ʻo e fakatupu. Ko e foʻi tuʻunga ia ko ē, ʻe makatuʻunga ai e tō ko ē ʻa Pāpilone ʻi he pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono ua. Ko e lotu ko ē ʻi he ʻāngelo ʻuluaki. Fakaʻosi pē ko e ʻuhinga ko e taimi. Ko e ui leva ko ē ʻo e ʻāngelo hono tolu ia ko e fakatokanga mai. Tala mai. ʻA e meʻa ko ē ʻe hoko kia kinautolu ko ē te nau lotu ki he manu fekai. ʻA ia ko e ui foki eni ke tau lotu ki he ʻOtua ko ē fakatupu. Kapau ʻoku tau lotu ki he ʻOtua ko ʻofa, we will be more loving. Kapau ʻoku tau lotu ki he ʻOtua ʻoku fakapuhopuhaʻa, ki he ʻOtua ʻoku tikitato, ki he ʻOtua ʻoku pule aoniu, ngāueʻaki hono mālohi ke tuʻutuʻunia e meʻa kotoa pē. ʻO kapau ko ʻetau view ia ko ē ʻoku tau lotu ki ai, ko e meʻa ia ko ē ʻe hā ko ia kitautolu. Heʻikai ke tau lotu tautolu ia ki he ʻOtua ko ē pōpoaki ko ē ʻuluaki ʻāngelo. Te tau lotu pē tautolu ia ki he ʻīmisi ʻo e manu fekai. Ka ko e fakatokanga ko ē ʻa e ʻāngelo fika tolu, kia kinautolu ko ē te nau kei fakamuʻomuʻa, internalize, manako, sio pea hū ki he manu fekai, ʻoku ʻi ai hono ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko mai te tau toki lave ki ai ʻamui. ʻA ia ko e foʻi ui ia ko ē ʻoku mahuʻinga ai ʻa e ui e lotu ʻi he kuonga fakaʻosi ni, Faifekau. Mālō ʻaupito Faifekau Edwin, ʻa e fakamatala mahino. Ka ʻoku toki mahuʻinga mālie leva ke ne tali e fehuʻi ko eni ko ē. Ko ʻetau lotu ki he ʻOtua ʻe fakatupu. Ko hono ʻuhinga pē, ko e ʻOtua ʻe fakatupu. Pea talamai ʻe ia pē ʻe Sione Motumaka ki Pātimosi, vahe 4 veesi 11. ʻOku taau mo koe ʻe ʻEiki, singular, ke ke maʻu ʻa e fakaʻapaʻapa, mo e ongoongolelei, mo e mafimafi. Ko e tangata he kuo ke fakatupu ʻa e meʻa kotoa. Fakamālō atu, Faifekau Edwin. Faifekau Tehalangingie, kātaki muʻa talanoa mai ange ki he mahuʻinga ke tau moʻui ʻi he tui, he taimi ko ia ʻe fakamālohiʻi pe ʻe fakatangaʻi pe ʻe fakafeʻātungia ai ʻetau lotu ko ia ki he ʻOtua ʻo e fakatupu. ʻOku mālie foki e talanoa ʻa e Faifekau ʻi he lotu, ki he worship. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e vaka ia te tau heka ai kitautolu ʻi he worship. ʻA eni ko ʻoku ke fehuʻi mai, ko e tui. Heʻikai ke malava lelei pea totonu ʻetau worship kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e tui. He ʻoku ʻosi mahino foki ia kiate kitautolu. ʻOku lea mai ʻa e folofola ʻa e ʻaposetolo, talamai, ʻoku tau moʻui pē ʻi he tui, pea ko e tonuhia ʻoku moʻui pē he tui, Kalētia vahe 2, veesi 8, pea mo e ʻEfesō vahe 2 veesi 8, pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku toe hanga ʻe he tui ʻo ʻomi kitautolu. ʻO ʻomi kitautolu ke tau tuʻu ʻi ha tuʻunga ʻoku māʻopoʻopo pea mo ha tuʻunga ʻoku fakatuʻumaʻu, ʻoku tau tuʻu maʻu ai. Ka ʻoku lave foki ʻa e lēsoni pea mo e veesi, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻe ua ʻo e tui. ʻUluaki, ko ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi, pea mo e tui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e tui ko ē ʻoku tau tui ai kia Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kitautolu ke tau worship, ke tau lotu. Pea ko hono fakaikiiki ena mo hono toe loloto ange naʻe hanga he faifekau ʻo ʻomai. Ka ko e tui ko ē ʻa Kalaisi, ko ʻetau haʻu ko ē ʻo worship, pea kau ai ʻetau fekumi mo ʻetau ako ʻia Sīsū Kalaisi mo ʻene tui. Pea ko e tui ko ia ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne ngaohi kitautolu. Naʻa ku ngāueʻaki e foʻi lea ko e tuʻu kalikali. Ko e tui ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne ngaohi kitautolu ke tau tuʻu kalikali ʻi he taimi ʻoku fakatangaʻi ai kitautolu. ʻĒmeni. ʻAki e fakakaukau ko eni. ʻOku talanoa foki ʻa e kikite, te tau aʻu atu tautolu ki he tuʻunga ʻi he mālohi ʻo e manu fekai. Pea mo e, ko e tāmate ko ē naʻe fai, pe ko e persecution, fakatangaʻi ko ē ʻo e kau Kalisitiane ko ē he ʻuluaki senituli. Pea mo hono fōsi ko ē kakai ke nau lotu ʻia Taniela vahe 3 ʻi Pāpilone, fekau kia Nepukanesa, ke nau hū mo lotu. Pea ʻoku akoʻi kitautolu he kikite, ʻe toe foki mai ʻa e foʻi ivi ko eni ko e tesi fakaʻosi ia ʻo ʻetau lotu. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e tesiʻi eni ʻo e kakai, ko hai te ke tukupā ke ke muimui ki ai. Ko e manu fekai, pe ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻe makatuʻunga ia. Manatuʻi foki ʻetau ako ko eni he lēsoni ko ē ʻo e uike ni, tau ako ko e sila, pe ko e meʻa fakamaʻu ko ē ʻa e ʻOtua pea mo e fakaʻilonga ʻo e manu fekai. ʻA ia ko hono sivi ko ē ʻo e kakai lotu moʻoni ʻi he ʻaho fakaʻosi, ʻe ngāueʻaki ʻe Sētane. Manatuʻi ko Sētane eni ko ia eni ʻoku ne taki holo he ʻū mission, pe ʻū misiona ko eni, hono feingaʻi ke fakahēʻi e kakai. Pea ko e feinga ko ē ʻa Sētane, ko ʻene mioʻi fakaʻosi eni. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa e Sāpate. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, ke ke fili ai ko hai te ke muimui ki ai. Ko fē ia e meʻa ko ē te ke tauhi. Pea kuo pau ʻi he fakamatala ʻa e kikite, kuo pau ke toe fakafoki ʻo hoko ko e lao. Manatuʻi ko e mafai ko eni e manu fekai ʻoku talanoa ko ē ki ai ko e mafai ʻoku ua. Ko e mafai fakapolitikale, ko e ʻuhinga ko e mafai fakapolitikale ko eni, ʻoku ne puleʻi e kakai, kau taki ʻo māmani, kau ai pea mo e ʻekonōmika ʻa māmani, kau ai ʻa e politikale ʻa māmani. Ko e fuʻu mafai lahi fakaʻuliʻulia, ʻa e mafai fakapolitikale ko eni kuo hanga ʻe Sētane ʻo ʻoange ki he manu fekai. Pea ko e mafai hono ua ko e mafai eni ko ē ki he lotu. Pea kuo hanga leva ʻe Sētane ʻo ne fakafepakiʻi ʻaki, fakafeʻātungiaʻi ʻaki ʻa e fono ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai ke nau muimui ki ai. Sai. Kapau leva heʻikai fakapapauʻi hoʻo tui. Pe ko hono fakalea ko eni he ʻulu ko ē ʻo e ʻaho Sunday, ʻa e kātaki ʻikai mauea. Ko hono fakalea mahino, ʻe tuʻu kalikali pē hoʻo tui. Heʻikai ke toe lava ueʻi hoʻo tui. Pea mahino leva, heʻikai ke lavaʻi koe ia ʻe he kākā pea mo e mioʻi fakaʻosi ʻa Sētane. Ka ʻi he tuʻunga ʻo e ʻaho fakaʻosi, kapau heʻikai ke ke fakatokangaʻi ke mahino ʻe tuʻu kalikali hoʻo tui. Ke ke ʻiloʻi ʻa e tui, hoʻo tui kia Sīsū Kalaisi, pea mo e tui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ongo meʻa pē eni ʻe taha, ko e ongo tui pē eni te ne hanga ʻo fakatuʻumaʻu kitautolu. Pea neongo ai ʻa e vevela ʻa e ʻahiʻahi ʻa Sētane, Heʻikai pē, pea heʻikai ke ke toe ngāue. Manatuʻi ko e tui ko eni naʻe maʻu ia he kau maʻata senituli ʻuluaki. Kei tuʻu he ʻaho ni ngaahi fuʻu stadium naʻe taki mai nautolu ki ai, pea ʻomai mo e manu fekai, tuku mai ki ai, pea sai pē ke nau fou atu ʻi he mamahi pea mo e mateʻanga ʻo e tao, pea mo e manu fekai. Ke keina ai kinautolu, pea keina ʻenau fānau ka nau tuʻu ʻo sio. Pea neʻineʻi ke ui kinautolu ko e mate fakamaʻata eni, he naʻe mālohi, pea naʻe tuʻu kalikali ʻenau tui, naʻe ʻikai toe lava ʻo mauea. Naʻe ʻikai ke nau ngāue. Ko e tui ia ʻoku fiemaʻu ke tau fononga mo ia ʻi he fakaʻosiʻosinga mo e mangafā fakaʻosi tau fou atu ai, kimuʻa pea hāʻele mai ʻa Sīsū ki hono ʻahiʻahiʻi ʻene kakai. Mālō ʻaupito, mālō fakatauange pē ʻoku mahino atu e kiʻi fakakaukau. Mālō, mālō ʻaupito Faifekau. ʻA ia ʻoku hanga he tau tuʻu kalikali ʻo ne hanga ʻo fakahaaʻi mai pe ko e tui fēfē ʻoku tau maʻu. He taimi ko ē ʻe toki haʻu ai e fakatanga. Toki hanga ai ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e tafaʻaki ko ē ʻetau tui. Ko e ʻaho Mōnite, ko e fefaʻuhi pe ko e fāinga fakamāmani lahi. Kātaki muʻa Faifekau ʻEtuini. Talanoa mai angē ki he taimi ko ē naʻe tuku ki ai ko ē ʻa Kalaisi pea naʻa ne kalanga, ʻOtua, ʻe ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki au ai au, ē? Ko hono ʻuhinga pea mo e lēsoni te tau lava ako pea mei ai. Mālō ʻaupito Faifekau, pea mahalo pē ko e foʻi uho eni ia ʻo e fakakaukau ʻoku ou talanoa atu ʻoku ke fehuʻi mai ki ai. Ne hanga he tangataʻeiki faifekau ia ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa hono uho. Hangē ko ia ko e tui ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, pea mo e tui ko ia kia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ou fie laveʻi ʻi he foʻi konga ko eni, ʻene ʻaonga ko ē mo ʻene mahuʻinga kiate kitautolu. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke takiekina kitautolu ki he kolosi. Ko e foʻi meʻa eni ia ʻoku ou faʻa lave ki ai pea ʻoku ou ui ʻe au ia ko e unknown territory eni ia. Kia Sīsū Kalaisi, tatau pē pea mo e Tamai. Ko hono ʻuhinga, ko e foʻi tuʻunga ko eni ʻi he kolosi. Mei he ʻitāniti kuo hili, teʻeki ai ke na aʻusia ʻe naua ia. Teʻeki ai ke na aʻu kinaua ia, tapu ange pea mo kinaua. Ko e ʻOtua, ke na aʻusia e foʻi tuʻunga ko eni. Ko ʻene tuʻo taha pē eni. Ko ʻene tomuʻa hoko pē eni. It's an unknown territory ki he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻOtua ko e ʻAlo. Naʻe hifo ʻa Sīsū ki māmani, pea mo e foʻi tui ʻa ia naʻe lave ko ē ki ai e faifekau. Naʻe ʻiloʻi ʻe he ʻAlo, ʻe Sīsū, ko hai ʻa e Tamai. Pea ko ʻene hifo ko ē ki māmani, naʻa ne laveʻi pē, ʻe tuʻunuku ia ki he faingataʻaʻia. ʻE pēpē pea ʻe fiekaia. ʻE fiemaʻu e tokotaha ia mo e niʻihi ke tokangaʻi ʻe kina ia. He ne hoko mai ki māmani. Ka ʻi he taimi tatau pē, naʻa ne fili pē ke hoko mai ʻi he tui, ʻi he falala kakato ki heʻene Tamai. Taʻau e fakakaukau pea kiʻi fast forward e talanoa he kuo tau hanga ʻo laveʻi. ʻI he taimi ko ia naʻe tautau tokotaha ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he vahaʻa ʻo langi pea mo māmani. Pea kuo hoko mai ʻa e kānokato, ʻa e poʻuli pea mo e mamafa ʻo e angahala e faʻahinga e tangata kia Sīsū Kalaisi. ʻI he momeniti ʻo aʻu ʻo ne hanga ʻo motuhi, pe naʻa ne hanga ai ʻo ʻufiʻufi ʻa e fofonga ʻo e Tamai, pea mei heʻene ongoʻi, mei hono saiki. Ko e tuʻunga eni ia, ne teʻeki ai ke aʻu ki ai ʻa e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua kimuʻa. Ko e fuofua taimi eni, kuo hoko ai ki ai, kuo hoko e hanga heʻetau angahala ʻo tuʻusi ke fakamāvae ʻa e ʻAlo pea mei he Tamai, ʻa e ʻOtua. Pea ko e foʻi ongo ko ia, ʻikai ke toe lava ke ne sio atu. Kuo ne ongoʻi, ko e mate ko eni ia, ko e mate taʻengata. Pea ko e hangē nai haʻatau pehē ko e hahanu ʻa hono laumālie. Naʻe tuʻo tolu ʻene lotu ko ē ʻi Ketisemani. ʻE Tamai, kapau ʻoku toe ʻi ai ha founga ke fakalaka ai e ipu ni meiate au, ʻoua naʻa fai hoku loto kae fai pē ho finangalo. Pea toe lotu ʻo, kapau ko e meʻa pē ia ʻe fakalaka ai e ipu ni ko haʻaku inu ia, ʻoua naʻa fai hoku loto kae fai pē ho finangalo. Sio e kau tangata, hangē ko ʻene lotu naʻe pipiki ki he musie ke ʻoua naʻa toe tohoekina ia, ke toe mamaʻo ange. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, Sione mo Sēmisi, kuo u ongoʻi ʻa e mamahi mo e mafasia lahi hoku loto ki he tuʻunga e mate. Teʻeki ai ke taaʻi ʻa Sīsū ia pe ʻanuhia pe fai ha faʻahinga fisikale ki ai. Ka kuo ne ongoʻi eni ia ʻi hono laumālie ʻa e tuʻunga ko ē ʻe aʻu ki he mate. Ne hoko mai e ʻāngelo ke fakalotolahi. Ka ko e tuʻunga ko ē he kolosi, ko e hangē ia ko ē ko ʻene motuhia ʻosi ia, pea mo e hahanu ʻa hono laumālie ʻi heʻene tangi, My God, my God, ko e hā kuo ke hanga ai ʻo liʻaki au? Ko e mahuʻinga e foʻi lea ko ia ia, ʻoku moana ia. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia au he lea hoko pē ko ē naʻa ne folofola ʻaki mei he kolosi. Hangē pē ko ē haʻane pehē atu, Tamai, ʻoku ʻikai ke u toe sio atu kia koe. ʻOku ʻikai ke u toe ongoʻi au hoʻo ʻofa. Ko e hā e meʻa kuo hoko? Kuo u liʻekina ʻi he vahaʻa ʻo langi pea mo māmani. Tukuange au ʻe māmani kātoa. Kuo ke tukuange au, pea kuo u tautau tokotaha vahaʻa ʻo langi mo māmani. Pea ko e tatangi pē ia hono laumālie. Neongo pē ʻikai te ne ʻiloʻi, ka ko ʻene lea hoko pē naʻa ne pehē, Tamai, into thy hand I place my life. ʻOku ne hanga ʻo talamai ʻa e tui ko ē ʻoku taʻemauea. Ko e ʻiloʻi moʻoni ʻe Sīsū ko hai ʻa ʻene Tamai. Neongo pē ʻoku ʻikai ke u toe sio atu. Neongo pē ʻoku ʻikai ke u ongoʻi koe. Ka ko ʻeku ʻiloʻi that you are there. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha feituʻu lelei taha ia ke u tuku ki ai ʻa hoku laumālie, ka ko ho ʻaofinima, lolotonga pē ia ʻoku ʻikai ke u lava au ʻo sio atu kia koe. Pea ko e tui ia naʻe talanoa ki ai e tangataʻeiki faifekau. Pea ko e tui ia ʻoku ou lava pē ke ui ko e ʻiloʻi ia. ʻO kapau te tau hanga ʻo ʻiloʻi hotau ʻOtua ʻi hono tuʻunga totonu. Neongo ko e hā e faingataʻa ʻe hoko mai he moʻui ko eni, pea ʻoku hanga ʻo fakamanamana mai ʻe he talanoa ʻo e kahaʻu ʻa e meʻa ʻe hoko mo tau aʻusia. Ka ʻo kapau pē ʻe ʻiloʻi moʻoni ʻe ʻEtuini ʻa hono ʻOtua, pea neongo pē ʻoku ʻikai te u lava sio atu, ka ʻoku ou tui, ʻoku ou ʻiloʻi taʻetoeveiveiua ʻoku ke ʻi heni pē pea mo au. Pea ko e feituʻu lelei taha pē ia ke tuku ki ai ʻeku moʻui ki he ʻaofinima ʻo e Tamai. Tatau pē ia pe ʻoku ke ongoʻi pe ʻikai. Mālō. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito faifekau. ʻE fakamāfana ʻa e konga ko ia. ʻE Tuʻi Angiangi, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fekuki ai pea mo e faingataʻa, hangē nai kuo ngali liʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua, ko e hā nai ʻa e ʻamanaki ki he Kalisitiane? ʻOku moʻoni foki. He naʻe ʻikai ke palōmesi mai ia ʻe molemole pē ʻetau fononga. Pea koeʻuhi ko e meʻapango ʻoku maʻu he kakai tokolahi, tokua ko ʻenau tafoki mai ʻo lotu, pea ʻe solova e kātoa honau palopalema. ʻIo, ʻoku solova hotau palopalema fekauʻaki pea mo e angahala. Ka ko e palopalema ko ē hono fakatangaʻi kitautolu ʻe Sētane, ʻoku kei mālohi, pea ʻoku kei vivili ʻetau fetaulaki mo ia. ʻO aʻu ki he tuʻunga kehekehe ʻo e faingataʻa ʻoku tau fononga mo ia. Pea ʻoku aʻu ʻa e ngāue ʻa e faingataʻa ia, pea siʻi ai e kātaki ʻa e tokolahi. Pea nau holomui, pea hoko ai e faʻahinga niʻihi ʻo ʻikai ke nau toe tui ʻOtua. Ka ʻoku hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. Tohi ko ia, so ko e foʻi pōpoaki eni ia naʻe ʻosi fai pē ia pea mei he Fuakava Motuʻa. ʻA e pōpoaki ko ē ʻi hono fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe heʻetau tui. Tohi ko ē ʻa Hapakuki vahe 2 veesi 4. Toe hanga he ʻaposetolo ko Paula ʻo fakaongo mai kiate kitautolu. Ko e kuonga ko ē ʻo e kau palōfita maina. Naʻa nau hanga malangaʻi pea talu pea meia ʻEpalahame, hono fakatonuhiaʻi ʻo e tangata angahala. Ko e Kalētia vahe 3 pea ko e veesi 11 ʻoku tala mai. ʻOku hā mahino mai, ʻoku ʻikai ha taha ʻe fakatonuhia ʻe he fono ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi, fakatokangaʻi e foʻi konga fakaʻosi, ʻe moʻui ʻa e tonuhia ʻi he tui. ʻOku fiemaʻu foki ke tau hanga mahinoʻi ʻa e poini pea mo e moʻoni ʻo e meʻa ʻoku ʻuhinga mai ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Fakatātā ki heni. Naʻa ma fou mai pē ʻi ha hala tatau, ʻi he tukui ʻapi tatau. Pea ʻohovale pē kuo ongona mai, kuo mole ʻa e kiʻi puaka ia ʻa e taha e ngaahi ʻapi ko ē he hala ko ē naʻa ma fou mai ai. Pea ko e meʻa leva ʻoku fakatotoloʻi, kuo pau ke ʻiloʻi ko hai ʻia maua, he ko maua pē naʻe lue ʻi he hala ko eni, naʻa ne toʻo ʻa e puaka ʻo hūfanga he fakatapu. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku ʻave ai ʻo fai hono fakatotolo mo hono fakaʻeke, pea mahino leva ki he tokotaha ko ia, kuo maʻu e tokotaha ko ē naʻa ne toʻo e puaka. Pea mahino leva, tā ʻoku ʻikai ko au naʻa ku toʻo e puaka. Ko e hā leva e poini ʻoku ʻomai heni? ʻA ia ko e tokotaha naʻe angahala, ko e tokotaha ʻoku tonuhia. Ka ʻoku talamai he veesi, fakatokangaʻi talamai he veesi, ko e tonuhia ʻoku moʻui pē ia he tui. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga, he naʻa ku talangofua au ki he fono ʻa e ʻOtua ke ʻoua naʻa ku kaihaʻa. Neongo ʻoku ʻikai ke fakamoʻui au ia ʻe he fono, pea ʻoku fakahā totonu mai pē ia ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke tau moʻui kitautolu he fono. Ka ʻoku tau moʻui kitautolu koeʻuhi ko ʻetau tui ʻia Sīsū Kalaisi. Fakatokangaʻi ʻoku pehē mai, ʻoku ʻikai ke pehē mai veesi ia, ko e angahala pe ko e kaihaʻa puaka ʻe moʻui ʻi he tui. ʻIkai. He ʻikai ke moʻui ʻa e tokotaha fai angahala ia he tui. He ʻoku teʻeki ai ke ne huʻihuʻi atu ʻe ia ʻa e teunga motuʻa ko ē naʻa ne teunga ʻaki ʻa e kākā pea mo e mioʻi. Ka ko e tangata ʻoku faitotonu, tangata ko ē ʻoku manavahē ʻOtua, tangata ko ē ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻene tui ko ia, ʻoku ne huʻihuʻi atu ʻa e ngaahi teunga motuʻa ko ia. Pea ko e tangata ia ʻoku tonuhia. Pea ko e ʻuhinga ia e lea mai ko ē ʻa e veesi, ʻoku moʻui ʻa e tonuhia ʻi he tui. ʻA ia leva ko ʻetau ō mai ʻo kau ʻi he muimui kia Sīsū Kalaisi. Pea mo e ngaahi faingataʻa ʻe fakatangaʻi ai kitautolu ʻi he ʻaho fakaʻosi. Ko e ʻuhinga foki hono fakatangaʻi kitautolu, koeʻuhi ko e ʻikai ke tau tui kia Sētane, ki he tēvolo, pe ko e manu fekai. Pea kapau te tau tui tautolu kia Sīsū Kalaisi, kuo pau ke fakatangaʻi kitautolu, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau tali ʻa e faleʻi ʻoku fai mai ʻe Sētane. Ka ʻoku tau tonuhia, ko ʻetau talangofua ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tala mai, ko kitautolu ia kuo fakatonuhia koeʻuhi ko ʻetau tui. Ko e tui, ko e vaka mahuʻinga ia ʻoku heka ai e Kalisitiane he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Puke maʻu hoʻo tui. Naʻa ku lau hifo ki himi mahino pē ʻoku tau hiva ʻaki pē he, ka ko e himi ko e ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ē, pea ko e taha ko e ngaahi vahe ko ē ʻe kupu hono nima ʻoku pehē. Kapau ʻe ngalo hifo au, ʻuhinga ka ngoto hotau vaka, tau fou atu he faingataʻa. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. ʻĒmeni. Sio, te tau fetaulaki tautolu pea mo e ngaahi faingataʻa. Pea te tau fou atu tautolu he mamahi. Ka ʻoku fakakolekole mai kiate kitautolu, te tau moʻui pē ʻi heʻetau tui. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau Ngi. Ka tau hoko atu muʻa, ʻuhinga pē ko ʻetau taimi, ʻoku ʻikai ke loto ke fakalōloa he ʻoku fakamatala ʻoku te hanga ʻe au ʻo toe takiheʻi lolotonga e māfana. Tau ō mai eni ki he ʻaho Tūsite, Pāpilone, ko e seini taʻefakaʻotua. Kātaki pē ʻEtuini, talanoa mai angē ki he fakatanga ʻi he kuonga fakaʻosi. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku ou kiʻi fie laveʻi atu pē foʻi ʻuluaki palakalafi pē ko ē ʻa e talateu ko ē lēsoni ʻi he uike ni. As we study end time events in regard to the mark of the beast, one crucial point that comes through is the difference between how God operates and how the enemy of souls does. ʻA ia ko e foʻi meʻa eni ʻoku hangē ʻoku ou mahuʻingaʻia ai he konga ko ē ʻaho ko eni, talamai, ko ʻetau ako ko ē ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻo fakatatau ki he maaka ko ia pe ko e fakaʻilonga e manu fekai. Ko e foʻi meʻa eni ia ʻe toutou, ʻe hā mai, ʻe hā mahino mai ʻi heʻetau ako ko eni, ko e hā e founga ʻoku fakalele ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa hono puleʻanga, pea mo e founga ko ē ʻa e tēvolo, pea mo hono puleʻanga. ʻA ia leva ko ʻetau talanoa ko ē ki he fakatanga, ʻoku tau hanga ai ʻo fakatokangaʻi ʻa e founga ko ē ʻa e tēvolo ʻoku ne hanga fakalele ʻaki ʻa hono puleʻanga. Ko e tau kiʻi lave ko eni ki he mark of the beast. Pe ko e fakaʻilonga eni ia ʻo e manu fekai, mo e anga ko ē ʻene ngāue. ʻOku tau sio tautolu ia ʻoku hoko ia ʻi māmani, pea ʻoku hoko pē hotau ngaahi loto fale. Ko e taimi pē ko ē ʻoku fiemaʻu ai heʻetau fānau, pea mei heʻenau kei siʻi pē ʻa kinautolu ia. Taimi pē ko ē ʻoku nau fiemaʻu ai ko ē ha meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko ē ke ʻoange, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ia? Nau kiʻi tō ki lalo, futefute, ʻakaʻaka, tangi. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he sōsaieti ʻi he ʻaho ni. Ko e taimi pē ko ē ʻoku nau fiemaʻu ai ke tākiekina kitautolu ke tau ʻalu ʻi he foʻi faʻunga ko ē, ʻoku nau hanga leva faʻu e lao ke tuʻutuʻunia ʻaki kitautolu, ke direct ʻaki pe ʻoku nau hanga ʻo angi ʻaki kitautolu. ʻA ia ʻoku lave mai ʻetau lēsoni ko ē ʻi he ʻaho ko eni, hangē pē ko ē ko e economic boycott, ko e persecution, ʻo aʻu pē ki he tuʻutuʻuni tautea mate. Kapau te te hanga ʻo fiemaʻu ha taha ke te hanga ʻo tau fakalea ʻaki pē hūfanga he fakatapu ʻo angiʻi ha taha, pe te tau fakaʻaiʻai ha taha ke ʻalu ʻi ha faʻahinga foʻi hala fononga ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ʻoku ʻi ai leva ʻa e foʻi founga ʻe ua ʻe malava ke tau ngāueʻaki. Te tau ʻuluaki, te tau lava ke fakapaleʻi, ka ke ngāue mālohi ke ʻalu he foʻi halanga ko ē. Pe ko ʻetau hanga ʻo tauteaʻi, fakamanava, fakailifiaʻi, ke tuʻunuku e tautea, ke ke ʻalu ke hangē ko ē ko e lau ko ē ʻa e kau Kaliki, ko e kāloti ʻi muʻa he tongikī, pe ko e vaʻa kaume ʻi mui. Ko hono fakaʻaiʻai ʻaki e foʻi kāloti ke pehē pē he tongikī te ne maʻu, pea ʻalu mālohi, pea kapau leva ʻe toe fakatuotuai, pea hokaʻi ʻaki e vaʻa kau, pea mei mui, kae lava ke ʻalu. Ko e foʻi founga ia ʻoku ngāueʻaki, mahalo ʻe ʻomai kia kitautolu, ko hēvani ia mo heli ʻi he lotu faka-Kalisitiane. Pea ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni e lotu ia. Ko ʻetau haʻu nai ki he lotu, ko ʻetau fiemaʻu pē foʻi kāloti, pe ko ʻetau fiemaʻu ke ʻoua naʻa tau mamahiʻia ʻi he vaʻa kau. Ko fē ia leva ʻa Sīsū ʻi he foʻi tuʻunga ko ia? Ko e ʻomai ʻe he fakakaukau ko eni. Ko kinautolu ko ē ʻe kei lotu ko ē ki he manu fekai, te nau ngāue tatau pē nautolu pea mo e manu fekai. ʻA e fakatokanga ko ē ʻa e ʻāngelo hono tolu. He ko e ʻuhinga foki ʻo kapau ko ʻetau lotu ko ē ki he pōpoaki ko ē ʻāngelo ʻuluaki. Kapau ko ʻetau lotu ko ē ki he ʻOtua, he ko e ʻOtua ia ʻe fakatupu. Ko e ʻOtua ia ko ē ʻoku lolotonga pē ʻeku fai angahala, kuo hifo ia ke foaki ʻene moʻui ko e ʻuhinga mo ko au. Ko e ʻOtua ko ia, kapau ko ʻeku lotu ko ē ki ai, ko ʻeku ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ko ia, te ne hanga ʻe ia ʻo fakatōki ʻa Pāpilone ko ē, pōpoaki ko ē, ko e hinga ko ē ʻa Pāpilone. Ko e hinga tuʻunga ʻi he hā? ʻOku lave ki ai e tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 18, ki he ʻāngelo lahi ko ē ʻoku ʻalu hifo mo e maama, te ne hanga ʻe ia faka-illuminate, pe ʻoku ne hanga ʻe ia fakamaamangia ʻa māmani. Pea toe fai ai pē ui tatau ko eni ki he tō ko ē ʻa Pāpilone. Pea ʻo kapau leva heʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ʻa e foʻi ongo mo e foʻi tuʻunga ko ia ko ē, ʻa e ui ʻa e ʻāngelo ʻuluaki felāveʻi pea mo e ʻOtua ko ia. ʻOku ʻomai leva e fakatokanga, he ʻoku tau tui tautolu ki he ʻOtua, hangē ko e manu fekai. Ko ia ai, te tau fakafeangai pē tautolu, ʻo tatau mo e meʻa ko ē ʻoku tau tui ko ē ki ai. Pea ʻoku tala mai leva he tohi ia ko ē ʻa Sione vahe 16 pea mo e veesi hono 2. Te nau hanga ʻo tuli kimoutolu mei he ngaahi sinakoke. Pea ko e taimi ko ē te nau hanga ai ko ē ʻo tauteaʻi kimoutolu, ʻoku nau fakakaukau, ʻoku nau fai e ngāue lelei maʻa hai, pea maʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ia ko ē ʻoku nau tui ki ai, ʻoku nau fai ai ko ē fakatanga ko ē ʻo e kuonga fakaʻosi. Ko e mahuʻinga ia ko ē, ko e fiemaʻu kitautolu ke silaʻi. Ko e silaʻi pea mo e fakaʻilonga ko ē manu fekai, ʻoku ʻikai ko ha external sign ia. Ka ko hono silaʻi ko ē he foʻi laʻe ko e tau mahinoʻi ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ko ē ki ai. ʻO ia ia heʻikai te ne toe ʻai ke toe mauea. Ko e tau lotu ko ē mo e tau hū ki ai. He ko kinautolu ko ē te nau tui ko ē ki he ʻOtua ʻoku fai tautea. ʻOku ʻomai e fakatokanga. Ko e ʻuhinga ko ē ʻenau inu ko ē ʻi he houhau ko ia, ʻe toki maʻu ha faingamālie ʻamui ke fai ʻa hono talanoaʻi, ko e natural outcome pē ia ʻo ʻenau fili ko ē, pea mo ʻenau mahino. Ko e kiʻi poini fakaʻosi. Ko e hā ʻetau view ko ē ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni? Ko e taimi ko ē ʻoku tekeʻi ai kitautolu ko ē hangē ko e lau ko ē ʻa e hiva, when our back is against the wall. Ko ia te ne hanga, ko hoʻo view ko ē ki he ʻOtua, ko ia te ne tuʻutuʻunia ʻa hoʻo react ko ē pea mo hoʻo fakafōtunga ko ē ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻA ia ko e meʻa eni ia ko ē ʻa e manu fekai te ne hanga ʻo fai. Ka ko hai te ne hanga ʻo ngāueʻaki, te nau fakakaukau, ko ʻenau fai eni ʻa e ngāue lelei, pea maʻa e ʻOtua. Mālō, Faifekau. Mālō ʻaupito, Faifekau Edwin. Kātaki pē Ngie ʻi he ʻaho tatau pē. Ko e fakatanga ē ʻoku talanoa mai ki ai ʻa e faifekau. Ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, pe ko hotau fatongia ke fakahoko ʻi he ʻaho ko eni hoko mai ai e ngaahi fakatanga ko eni naʻe talanoa ki ai e faifekau. Mālō. Ko mālie ʻaupito he poini ko eni ʻoku ʻomai ʻe Faifekau Edwin. Ko e hā hoʻo view ko ē ki he ʻOtua ʻe peisi mei ai hoʻo reaction, ē? Pea ko e moʻoni ʻe moʻoni. Ka ʻoku fiemaʻu ia. Ko e tau tukupā ko ē ki he ʻOtua. Heʻikai te tau tafoki pē overnight ʻo fai e foʻi tukupā ko ia. Ka tau pehē leva, ʻo te u toʻa au he ʻahiʻahi. ʻUhi ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke fai mai, ʻoku ke talamai, ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai he ʻaho ni. ʻE kāinga tui, ʻe kau ako lēsoni, ʻe kau fanongo. Kuo pau ke tau practice ʻa e talangofua mo e tukupā ko ia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Pea ko e tau practice ko ia, ka hoko mai ʻa e ʻaho ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e kikite. Ko e Fakahā vahe 13 veesi 15. Talamai te ne hanga fakatangaʻi e kakai ko ē ʻoku muimui ko ē ki he ʻOtua. Ka hoko mai ʻa e ʻaho ko eni, ko kitautolu, ko kitautolu ʻe tuʻu mai ki ai ʻa e fakatangaʻi ko ē. Pea kapau ʻoku vaivai hoʻo tui. Ko e ʻuhinga ko ē ʻaʻaku, kapau naʻe ʻikai ke tau practice ke fakaangaanga atu he ʻaho ni ʻetau tuʻu maʻa Sīsū. He ʻikai ke tau ʻohavale pē kitautolu ia kuo tau toʻa tautolu he ʻaho ko ia pea tau tuʻu tautolu. ʻIkai. Ko ʻetau moʻui he tui, pea ko e tui ia kuo pau ke tau fononga mo ia ʻi he taimi lahi, pea tau ongoʻi ʻoku mālohi mo kaukaua ʻetau tui. Ko e ʻuhinga ia naʻe mate ai e kau maʻata ʻi he senituli ʻuluaki. He naʻa nau mate ko ʻenau tui, he ne nau fononga mai ʻi he meʻa ko ē naʻa nau fanongo ki ai, pea mo e ngaahi malanga, mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua naʻe tuku mai, pea naʻa nau moʻui ʻaki e ngaahi fekau ko ia. Pea ʻoku ou tui, kapau ʻoku mahino ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ko ē he ʻaho ni, ʻio, ko ʻetau meʻa ko ē ke fai he ʻaho ni, kamata ʻetau talangofua he ʻaho ni. Kamata ke tau fai e ngaahi meʻa ʻoku fakakolekole mai he ʻOtua ʻi he kakai tui. Kakai ko ē ʻoku ʻosi mahino e moʻui. Kae pango pē ko e kakai eni ʻe fakatangaʻi. Kae aʻu ko ē ki he ʻaho ko ia ʻoku tala mai, te tau toʻa pē kitautolu. Te tau ikuna pē kitautolu. Pea ʻoku lave ki ai e konga fakaʻosi e lēsoni ʻi heʻetau ikuna ʻia Kalaisi. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Faifekau, mo fakamatala kau fakakaukau atu kia Paula foki. Kia ʻaʻahi kei Saula. Ko ʻene fakatanga mo e tāmate, ko e anga ia ʻene fakakaukau, ko ʻene ngāue, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Kae ʻamusia ʻa Saula ia, naʻe ʻi ai e faingamālie. Ko ʻetau talanoa foki ʻatautolu ko eni, he fekauʻaki mo ʻetau veesi ʻatautolu. ʻE kalanga ko ē ʻa e ʻāngelo ke talisiʻi hono tauteaʻi, kae leva ke fakaʻilongaʻi ʻa e kau tamaioʻeiki ko ē ʻa e ʻOtua, pe ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻi honau foʻi laʻe. Fakamālō atu. Tau aʻu mai ki he ʻaho hono ua fakaʻosi, ko e ʻaho Pulelulu ia. ʻA ia ko hono kaveinga ko kinautolu ʻoku muimui ki he Lami. Kātaki muʻa Faifekau ʻEtuini, talanoa mai ange ki he manu fekai pea mo hono mafai. Mālō ʻaupito e Faifekau. Pea ʻoku ou tui pē ko e talanoa ko eni kuo tau angamaheni ʻi hono tālangaʻi ʻa e manu fekai pe ko e talākoni ko ia ʻo Fakahā vahe 12, pea mo e ongo manu fekai ʻe ua ko ia ʻo Fakahā vahe 13. Ka ko e ʻuhinga pē ko e tuʻunga ko ē ʻo e lēsoni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ē ʻa e tēvolo ʻe fai, pea mo kinautolu ko ē te nau muimui pē ʻi he Lami ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo aʻu ki he feituʻu. Ko e palopalema ko ē ʻo e muimui, tau faʻa muimui pē he taimi ʻe niʻihi. Pea ko ʻene ʻalu atu pē ko ē ʻoku kiʻi matamata faingataʻa, pea tau kiʻi holomui tautolu ia ʻo afe he foʻi hala ko ē ʻoku matamata faingofua. Ka ko e ui ko eni, ko e ui kia kinautolu te nau muimui pē ʻi he Lami, ʻi he potu pē ko ē ʻe ʻalu ai. Pea ko e Lami eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻa e ngaahi vaʻa hala kuo ne hanga ʻo foua maʻa kitautolu. Pea ʻoku ʻomai e talanoa ko eni, ko e manu fekai, ʻoku kamata pē ia ko Sētane ko e talākoni ia he vahe 12. ʻEne kamata pē ko ē pea mei langi, neongo pē ʻoku hangē ko ē ʻoku kiʻi fehiliaki e talanoa. Ko ia pē naʻa ne fai e fakafepaki ko ē ʻi langi, pea hoko hifo ki māmani, ʻo ne hanga ʻo fakatangaʻi e fefine pe ko e siasi, fiemaʻu ke tāmateʻi ʻa hono foha tangata ko ē naʻe teuaki ke fanauʻi. Pea ʻikai ko ē ke ne lava he naʻe toʻo hake ʻa e tamasiʻi ia ki he ʻOtua, pea ʻalu ai ko ʻene feinga ke fakatangaʻi ʻa e fefine ʻo aʻu ki he toenga ko ē hono hako. Pea ʻomai ki he vahe 11, pea neongo naʻe ʻi ai ʻa e taimi ʻo e hisitōlia, kuo tau hanga ʻo ui ko e kuonga fakapoʻuli. Ko e hanga eni ʻe he tēvolo ʻo ne meʻangāueʻaki naʻe kiʻi lave mai ki ai ʻa e Tuʻi Halangingie ʻanenai, ʻo ne meʻangāueʻaki e siasi ke fakatangaʻi ʻaki pē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he kuonga ko ia pea ʻoku teʻeki ai ke toe aʻu ha mate ia pea mo ha lingitoto, ki he lingitoto ko ia. All in the name of God. Ko ʻenau viu ia ko ē ki ai. Sai, ko e vahe 13, ʻoku ʻasi ai ʻa e manu fekai ʻuluaki, ʻa ia naʻe ʻalu hake ia mei he tahi, pea naʻe ʻoange ʻe he talākoni ʻa hono mafai, pea mo hono mālohi, mo hono meʻa kotoa pē, ki he ʻuluaki manu fekai, ʻa ia naʻe ʻalu hake mei he tahi. Toe hoko atu ko ē ʻa e konga kimui e vahe 13 pē, toe ʻalu hake manu fekai hono ua ia, pea mei he fonua. ʻAlu hake manu fekai ko ē mei he fonua, hanga leva he manu fekai ʻuluaki ʻo ʻoange hono mālohi, mo hono tuʻunga, mo hono nofoʻanga, mo e meʻa kotoa ki he manu fekai hono ua. Pea pehē leva he talanoa ia, hanga leva ʻe he manu fekai hono ua ʻo faʻu e ʻīmisi ki he manu fekai ʻuluaki. ʻA ia ʻoku mahino foki kia kitautolu ko e manu fekai ʻuluaki, ko e tuʻunga lotu ia ko ē ʻo Loma. ʻA ia ko e Papal Rome ia. Pea ko e ʻoange ko ē toe faʻu eni ia ʻe he manu fekai hono ua ia ʻoku tau ʻiloʻi ko ē ko ʻAmelika ia. Te ne toe faʻu ʻe ia e ʻīmisi ki he manu fekai ʻuluaki. Ko e manu fekai ko ia ia, ko e lotu. ʻI heʻene fengāueʻaki fakataha pea mo e puleʻanga. ʻA e foʻi pea ko ē, ne na hanga fai e foʻi fakatanga lahi taha ka ʻoku tala mai ʻe he folofola ia. ʻE hoko mai ʻa e fakatanga ia, teʻeki ai ke ʻi ai ha fakatanga pehē ia kimuʻa, pea heʻikai toe ʻi ai ha fakatanga pehē kimui. Hangē ko ē ʻoku matamata fakamanavaheʻi mo fakailifiaʻi kitautolu. Ka tala mai ʻe he folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko eni, ʻa e kātaki ko ē, ʻa e kakai māʻoniʻoni. ʻA ia kuo nau maʻu ko ē, ʻa e tui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia pē meʻa ia te tau lava ko ē ke tau ikunaʻi ʻaki. Ko e ngaahi mālohi kotoa ko eni ia, ko e ʻalu hifo pē pea mei he tēvolo, ki he ngaahi sino fakamāmani, ʻoku ne meʻangāueʻaki, ke fai ʻa hono fatongia ʻi hono fakatangaʻi ʻa e sisitemi ngāue ko ē ʻa e ʻOtua. He ko ʻene founga ngāue, ko e fakakākā, pea mo e fakamālohi. ʻA ia ko e fakatanga, ʻe aʻu pē ia te ne hanga ʻo puleʻi e ʻekonōmika, ʻe aʻu pē ia ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e fakatau atu pea mo e fakatau mai. He ko e sisitemi ia ko ē ʻa e tēvolo. Ka ʻe anga fēfē haʻatau matuʻuaki ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi. Tala mai ko kitautolu ko ē ʻoku tau tui mo tau ʻiloʻi e ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai ʻi hono tuʻunga mo hono ʻulungaanga totonu. Hangē ko e ʻuluaki siasi. Tala mai naʻe ʻikai ʻi ai ha hā. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mativa ia he naʻa nau hā. Naʻa nau fetokangaʻaki mo nau feʻofaʻaki. Pea ko kitautolu ko ia, kuo ui ʻe he ʻOtua, pea tau hanga fakatokangaʻi e ʻOtua ʻi hono ʻulungaanga, ʻi he uhouhonga mo e lotolotonga pē ʻo e ngaahi fakatanga ko eni ʻoku ʻikai ke u fuʻu ʻalu au ki hono titeila. Ka ʻoku ou fie hanga pē au ia ʻo fakalototoʻaʻi ʻetau kau ako lēsoni, pea mo e kāingalotu mo koe pē ʻoku ke vakai mai. Naʻa ʻoku ke pehē ʻoku mālohi ange ʻa e fakatanga ko eni ʻoku teuaki ko ē ke hoko mai. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo ʻoatu ʻa e pole ko eni kiate koe. Ko koe ko ē ʻoku ke ʻiloʻi ho ʻOtua. ʻOku ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻulungaanga ko ē ho ʻOtua, that God is love. ʻOku ʻikai ʻi ai ha meʻa ia he moʻui ni te ne hanga ʻe, ko e taimi ko ē ʻoku te fall in love ai ʻi ha taha. Ē? Mo hanga pē ʻo meaʻi ongo tangataʻeiki faifekau, ē? ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia te ne lava ia ke taʻofi. Naʻa mo ha laione he lau ko ē ʻa e hiva. Heʻikai te ne lava. ʻOku pehē pē ʻa e ongo ko ē ʻa e Kalisitiane kuo fōngia moʻoni hono loto ʻi he ʻofa. Ko e ʻuhinga heʻene tomuʻa ʻofa mai ko ē ʻa Kalaisi. Heʻikai ʻi ai ha faingataʻa ia, pe ha fakatanga ia, ʻe mālohi feʻunga ke ne fesiʻi ia, pea mei hono ʻofaʻanga. Ko e foaki ʻene moʻui maʻa kitaua. Mālō. Mālō ʻaupito Edwin. Kātaki pē Telangingie. Hanga ange ʻo fakafaikehekeheʻi mai ʻa kinautolu ko ē ʻoku muimui ko ē ki he manu fekai, pea mo kinautolu ko ē ʻoku nau muimui ko ē ki he ʻOtua. Ko e Fakahā vahe 13 foki. Ko e vahe ia ʻoku ne talanoaʻi ʻi he fakaʻulia ʻo e manu fekai ko eni. Feituʻu naʻe lave ki ai e faifekau Edwin heʻene fakamatala mai. Pea ko e veesi ko hono 3 tala mai, naʻe lavea. Naʻe lavea e manu fekai ko eni, pea ko e lavea, ko e lavea fakamate. Pea ofo ʻa Sione, heʻene sio naʻe toe moʻui ʻa e lavea ko eni. Pea ko e toe moʻui ko ē lavea e manu fekai ko eni, ʻa ia ko hono fakalea ʻe taha, naʻe ʻikai ke mate. Manatuʻi foki ko e manu fekai ko eni, ko hono mālohi ko e ʻomai ʻe Sētane. Pea ʻikai ke mate ʻa e manu fekai ko eni, kae toe moʻui. Pea sio ʻa Sione ia ki he fuʻu kakai tokolahi ʻo māmani, kuo nau muimui ki ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻenau muimui ki ai? Ko e ʻuhinga kuo nau talangofua nautolu ki he mioʻi, pea mo e kākā ʻa e manu fekai ko eni. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha kuo nau tō, kuo nau matavalea, kuo nau muimui kinautolu. Sai, he vahe 4, veesi 4, he vahe 14 pē ko ē ʻo Fakahā, ʻoku talanoa ia ai ki ha kakai nau muimui faitotonu pē kinautolu ki he Lami. ʻOku ou fakatauange pē ko tautolu ia. Pea ʻoku ou fakatauange pē pea mo e kakai ʻo māmani ke tokolahi ʻa e kakai ʻe muimui faitotonu ki he Lami ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e hā hono ʻuhinga? Ko e kakai eni kuo nau talangofua ki he fekau ʻa Sīsū Kalaisi, ki he fekau ʻe 10. Pea kapau, Mātiu vahe 10 pea ko e veesi 22, talamai ʻe fehiʻanekina, ko Sīsū tonu eni, talamai ʻe Sīsū, ʻe fehiʻanekinaʻi ʻa kimoutolu koeʻuhi ko hoku huafa. Ko e fakaʻilonga pē ʻoku tau muimui he Lami, ko ʻetau tui kia Sīsū, he ko e Lami ia. Pea ko ʻetau tui kia Sīsū ʻoku fakahā ʻaki ia ʻetau talangofua ki heʻene ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ko ʻetau moʻui ko ʻene ngaahi fekau, ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻetau moʻui, ko e meʻaʻofa, pea mo e kelesi pē ia ʻa Sīsū Kalaisi, pea hoko mai ʻo liliu ai, transform kitautolu, ʻo tau maʻu ʻa e ʻulungaanga, ko e ʻulungaanga fakaʻotua, pea mo e ʻofa ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa ʻEtuini. Ko ʻetau aʻu ko ē ʻetau ʻofa ʻo aʻu ki he tuʻunga kuo aʻu e ʻofa, pea ʻe faingataʻa ia ke toe lava ʻo toe leʻei. He ko e tui ia ʻoku taʻemaueʻa ia. Ko e tui ia ʻoku tuʻu kalikali. Neongo pē pe ko e hā ʻa e ʻahiʻahi ʻe ʻomai ʻe he tēvolo, pe ko haʻane feinga ke tau tafoki. Ka kuo fakapapau pē mo e tukupā hotau loto, te tau muimui pē kia Sīsū. Mālō ʻaupito, Soni. Mālō ʻaupito, Faifekau, mo e fakamatala mahino mai, pea ʻoku ou fakakaukau foki ki he, ko kinautolu ko ē ʻe muimui ki he ʻOtua, ʻe fakatangaʻi, ʻe fehiʻanekinaʻi, ē? Nautolu ko ē ʻe muimui ki he manu fekai, ka kuo ʻomai foki mo talanoa, ʻoku ʻi ai pē foki e fakaʻilonga. Ko e muimui ko ē ki he ʻOtua ʻoku fehiʻanekinaʻi, ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku nau tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. He ʻoku kei fehiʻanekinaʻi pē foki pē ʻe niʻihi ia, fehiʻanekinaʻi pē foki pea mo e loi ia he taimi ni, ʻoku ʻikai ko e moʻoni. ʻOku tau aʻu mai eni ki heʻetau ʻaho fakaʻosi, ongo tangata, tau fakafiefia, tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi. Pea ʻoku ne ʻomai leva e ʻamanaki. Tau talanoa mai tautolu he ʻū ʻaho, ko e ʻū fakailifia. Ko ʻetau aʻu mai ko eni ki he ʻaho fakaʻosi, hangē ko e lau, toki tau ʻetau mānava. Ko Sīsū pē hotau fakalalo. Kātaki muʻa, Faifekau ʻEtuini, talanoa mai ange ki he ngaahi fakaʻilonga ʻo e mālohi ʻo e manu fekai. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ʻomai e kaveinga ia, ʻoku ongo fakamāfana, kae ʻomai e fehuʻi ia, ʻoku kei ongo fakamanavahē pē ia. Kae kehe, ʻoku ou ʻilo pē ʻe ʻomai heni ha fakakaukau ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ako ʻo e ʻaho ni. Ko e tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 13 veesi 4 pea mo e veesi 5 naʻe kiʻi lave mai ki ai ʻa e Faifekau. Pea naʻa nau hū ki he fuʻu ngata, ʻa ia naʻa ne ʻatu ʻa e mālohi ki he manu fekai, ʻo nau hū ki he manu fekai, ʻo nau pehē, Ko hai ʻoku tatau mo e manu fekai? Ko hai ʻoku faʻa fai ke tauʻi ia? Veesi 5. Pea naʻe foaki kiate ia ʻa e ngutu ke lea fielahi, mo taukae ki he ʻOtua. Pea naʻe tuku kiate ia ʻa e pule ke fai ʻa e tau ʻi he māhina ʻe 42. Ko e ʻomai ko eni he fakakaukau ko eni ia, ko e manu fekai ko ē ʻo Fakahā, vahe 13, ko e siasi fakaholomui. ʻa ia naʻe tupu hake pea mei ʻi Loma, pēkani pe ko papal, pe ko legal Rome. Puleʻanga ko ia ʻa Loma. ʻO tupu hake ʻa e kiʻi lotu fakaholomui ko eni ʻi he anga ko hono ui ko ē ʻe heʻetau lēsoni, ʻo ʻalu ia ʻo pule fakamāmani lahi. Pea ko e identifying mark ʻo e pule ko eni, ʻoku tala mai, ko e lea fie ʻOtua. Pea ʻoku hanga he tohi ko ē ʻa Sione vahe 10 pea mo e veesi 13, taimi ko ē naʻe lea ai ʻa Sīsū pea nau talaange, ʻoku ʻikai ko ha meʻa kovi ʻemau teu ke tolomakaʻi koe. Ko ʻemau tolomakaʻi koe, ko e ʻuhinga ko hoʻo blaspheme, taukae. Ko hoʻo fie ʻOtua, ko hoʻo tala, ko e ʻOtua koe. Pea ko hono fakaʻilonga ko ʻene hanga ʻe ia ʻo toʻo ʻa e mafai ko ia pe ko e tuʻunga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻI he meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ki he manu fekai, pea ne hanga, pehē ko ē ne mate, pea ko hono lavea fakamate, ne toe moʻui pē, ʻo ne toe moʻui. Pea sio ki ai ʻa māmani, pea nau ofo ai, pea nau muimui kotoa ki ai. He ʻoku tala mai ko ē ʻe he veesi ia, naʻa nau hū ki he fuʻu ngata, ʻa ia naʻa ne ʻatu hono mālohi ki he manu fekai. Ko ʻenau hū ko ē ki he manu fekai ko eni, ʻo nau lotu ki ai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie hanga ko ē ʻo ʻomai ko ē heni, ko e fakamui mānoa ko ē pe ko e uho ko ē ia ʻo e foʻi ʻīmisi ko eni ʻoku ʻomai ko eni. ʻOku ne hanga pē ia ʻo toe ʻomai, ko hono hanga, ko e meʻa ko ē ʻa e manu fekai ʻoku ne hanga ko ē ʻo fai, ko hono fakakeheʻi. ʻOku ne feinga ke fakakeheʻi ʻa e ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua ko ē ʻo e ʻOtua e fakatupu. ʻA ia ko ʻene feinga ko ē hangē ko ʻeku fakakaukau ʻoku ne hanga feinga ke toʻo ʻa hono tuʻunga pea mo hono mafai. ʻA ia ko e operating system ia ko ē ʻoku ne ngāueʻaki ke ne hanga fakamālohiʻi kitautolu. ʻOku ne hanga fakailifiaʻi kitautolu. Ko e fakaʻilonga ia ko ē ʻo e manu fekai. ʻO kapau pē ʻoku ʻi ai ʻa e force principle, pe ko e fakamālohi, tākiekina ʻaki ʻa e fakamālohi pe ko e fakailifia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e laumālie ia ʻo e ʻOtua. Ko e sila ko ē ʻa e ʻOtua ia, ʻoku silaʻi ʻaki ko ē hotau ʻatamai, ko ʻetau hanga ʻo mahinoʻi, pea tau hanga ʻo tali, he kuo tau aʻusia ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ē te ne silaʻi kitautolu. ʻA ia ko ʻetau tui, ʻoku makatuʻunga ʻi heʻetau ʻiloʻi mo ʻetau mahinoʻi ko ia ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻi ai e natula ia ʻo e sisitemi ko ē ʻa e tēvolo. ʻA ia ko eni ʻoku tau ako ko ē ki ai. Te ne hanga ʻe ia ia ʻo fakamālohiʻi, te ne hanga ʻe ia ʻo taʻofi, te ne hanga ʻe ia ia ʻo fakangatangata mo puleʻi. Ka ko e Lami, ʻoku fononga pē ia ʻi hono hala fononga. Pea ko ʻene tuʻunga pē ia ko ē ʻo ʻene ngāue, ko e fakatupu ia, he ko ʻofa ia, pea ʻe pehē ai pē ia. Pea ko e fiemaʻu pē ia ko ē kitautolu, ko ʻetau hanga ko ē ʻo mahinoʻi ko ia ʻa e ʻOtua ʻi hono tuʻunga ko ia. Ko ia ia ʻoku fai ʻaki ko ē hotau silaʻi. Ko e tauhi ko ē fekau pea mo e fono ko ē ʻa e ʻOtua. It can only be a byproduct of who Jesus Christ is. Kia au. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻĒmeni. Kātaki Pelangenge, talanoa mai ange, ne ʻomai e ʻamanaki, ko e hā leva e ngāue ʻa Kalaisi ʻoku fai ʻi he langi ʻi he lolotonga ni? ʻE ongo Faifekau, ʻoku ou kei fakafetaʻi. ʻUhi he ʻoku fakapapauʻi mai ia kuo pau ke tau fou atu he mamahi. Kapau te tau moʻui fuoloa, heiʻilo pe ko e hā hano tau vā mamaʻo pea mo e faingataʻa pea mo e persecution ko eni ʻoku ʻamanaki mai ki ai e kikite he kuonga fakaʻosi. ʻA ia ko e foʻi ʻaliaki fakaʻosi ʻa Sētane. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ko ʻeku ʻilo ʻoku kei taki pē ʻa Sīsū ʻi he feingatau ko eni. Ko e ʻafioʻanga ʻo loto hēvani, ko e toko ua pē ʻoku na fehangahangai ai. Ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, ko e ʻOtua pē ko e Tamai, pea mo e ʻAlo. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke aʻu ʻa Sētane ki ai. Pea ko e taha ia e meʻa ʻoku ne ʻomai, ʻa e fakatuʻamelie kiate kitautolu. 1 Tīmote vahe 2 veesi 5, ʻoku taha pē ʻa e fakalaloa ʻi he vā ʻo e ʻOtua pea mo e tangata. Ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea toki hanga leva ʻe he tohi ko ʻa Hepelū vahe 4, veesi 14 ki he 16, ʻo fakamatala mai, ko Sīsū eni, ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ʻi he fale fehikitaki ʻi he langi. Ko honau ʻafioʻanga eni, ʻa eni ʻoku ʻi ai e selupimi mo e selafimi. ʻA eni ʻoku fehangahangai toko ua pē ai ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo. Ke tuʻu ai ʻa Sīsū, ʻa ē ko ia pē taha ʻoku ne ikunaʻi ʻa e feingatau ko eni. ʻI he kakai ʻoku tui mo muimui kiate ia. ʻOku ou ʻilo au ʻoku ou kau ai ʻi hono fakalaloaʻi ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē te tau kau kotoa ai. ʻĒmeni. Pea mo kinautolu kotoa pē ʻe muimui mo ʻenau tukupā te nau tuʻu maʻa Sīsū ʻo tatau ai pē ʻa e mate pea mo e moʻui. Ka ʻoku tau fakafetaʻi, ko hotau monūʻiaʻanga. Ko Sīsū he ʻaho ni, ko hotau taulaʻeiki lahi. ʻUhinga ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau kau taulaʻeiki. He ʻoku taha pē hotau taulaʻeiki lahi pea ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne fai ʻa hotau fakalaloaʻi. Hotau ʻamanakiʻanga pē ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau ʻamanakiʻanga. Pea ko e lolotonga ʻa e nofo ʻa Sīsū ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, he vahaʻa ʻo e selupimi mo e selafimi, ka ʻoku tala mai ʻoku ne tui hono pulupulu fakataulaʻeiki. Ka ʻoku vave ni pē ʻaho ʻe hū mai. Ko e lava ia ʻa ʻene fakalaloa ʻoku fai, ʻikai toe ʻi ai ha lotu tali hū ʻe tali. Kae tui hono pulupulu fakatuʻi, pea hāʻele mai ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pea ke ʻave kitautolu ki he nofo tuʻi he taʻu ʻe 1000 ko eni naʻe lave ki ai e faifekau he kamata mai ʻetau lēsoni. Pea toe hāʻele mai hono fakafoʻou ʻo e māmani ko eni ʻo tau nofo ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Tangata, pea ʻoku aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻetau lēsoni pea ʻoku ne ʻomi e tali kotoa ʻo e ngaahi puputuʻu pea mo e ngaahi fehuʻi. ʻE kiʻi miniti ʻe 2 ko eni, kātaki ʻEtuini, hanga muʻa ʻo fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni, pea ka hili ia, ʻe toki lotu tuku mai ʻa Faifekau Tuʻihalangingie. Mālō. ʻAlo Faifekau, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou toe mahuʻingaʻia he fakamāʻopoʻopo e lēsoni, ko e kole ko ē ʻa e ʻāngelo ko ē naʻe teia e sila ko ē ʻa e ʻOtua, ke nau hanga ʻo pukepuke mo kiʻi taʻofi. ʻOua leva te nau hanga ʻo maumauʻi e fonua pea mo e ʻakau pea mo māmani, kae ʻoua leva ke silaʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻeku lotu ia ʻe ongo Faifekau pea pehē ki he kau ako lēsoni kotoa pē, ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ueʻi kitautolu ʻi hotau loto, ʻene fanafana meʻa ki he meʻa kotoa pē kuo fai ʻe Sīsū. Naʻa ne pehē ʻe Sīsū, lelei ange kiate au ke u ʻalu, kae tuku ke hoko mai ha toe Fakafiemālie ʻe taha. Pea ko ʻene haʻu, te ne hanga ʻo fakamanatu kiate kimoutolu e meʻa kotoa pē felāveʻi pea mo au. ʻI heʻene fanafana meʻa te tau hanga ai ʻo maʻu ʻa e mālohi pea mo e ivi, ke tau tuʻu fakakalikali ʻo taʻemauea ʻi hono silaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi hotau ʻatamai pea mo hotau loto ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai ni, ke fakapapau ko ʻitāniti ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku ʻa kitautolu ia. Mālō. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Tamai, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e Hau taʻeliua ʻa e ʻAfiona, pea ko koe ʻa e pule, pea mo e aoniu, pea mo e fakaleveleva ʻi he ʻunivēsi ko eni. ʻIo. Fakafetaʻi ʻoku mau ako ʻi he uike ko eni. Pea ko koe ia ʻoku ke finangalo ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe tō pea mei he puleʻanga ʻo e langi. Moʻoni. Mau ako. Pea mau ʻilo ʻa e mālohi pea mo e ivi kākā ʻo e tēvolo, ʻoku ne feinga ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Kae meʻapango ʻoku hoko kimautolu ko e malaʻe tau, ke mau fili ko hai te mau muimui ki ai. Kae fakafetaʻi. ʻOku ke folofola mai ke ʻoleva ʻa hono fakaʻauha ʻa e maama ko eni. Kae ʻoua kuo maau ʻa hono fakaʻilongaʻi ʻa e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia he houa ko eni. Koeʻuhi ko e laumālie kotoa pē ʻe fanongo ki he lēsoni ko eni, pea mo e lēsoni ʻo e uike kahaʻu, ke kau ʻi hono fakaʻilongaʻi ko e kakai ʻoku muimui kia Sīsū Kalaisi mo e kakai ʻa e ʻOtua. Tukuange pē tēvolo pea mo ʻene kākā, pea ʻoku mahino ʻoku ʻi ai e kakai te nau muimui ki ai. Ka ʻoku mau lotu, ʻEiki, fai meesi, lolotonga hoʻo ʻi he ngāue ʻo e taulaʻeiki lahi ki māmani, koeʻuhi ko e kau angahala ko kimautolu. Fai meesi pea ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. Pea ke fai tāpuekina e laumālie kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he lēsoni fakaʻofoʻofa ʻoku mau ako ki ai he uike ko eni. Mau kole kotoa ngaahi tāpuekina kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Pea fakatauange pē ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua, ka mou meʻa tuʻa ʻofa atu.